Lamta thagi Aroiba Thangja Numit ka mari Leinana Chingu laiyam Khoiyum laiyam amadi maroi-manao taba laiyam shing maphamda Aroiba Panthou na Watambagi Thouni Thouram Ngasi Pangthokkhre laiyam Watambagi Thoram adu nongpo Chingu thong maitei laikol thalo sepilok seloi lamai ching imphal nongpokta leiba Aroiba Panthou gi isaiko nungda pangthokhibane Thouram aduda Chingu laiyam Khoiyum laiyam amadi maroi-manao taba laiyam shing maphamda tongan ba potlam kaya katki Panthou bu ningzaba mioi kaya na saruk yaduna pangthokiba Thouram aduda Lainshon Tinson ga mari leinaba isai kaya su sakson ki Thouram adu pangthokpagi maru oiba wafam paudam laduna Aroiba Panthou na hai maitei furuki oiba chatnabi lei chatnabi asigi mapuna laini laigi laithona mang tharaga mioi ba aikhoina tung ilaga hingbane handaki lamta tha ase thang zamanga oibana thokhaningdaba akiba thodo kaya lakpa yai masi Langun lamtai tainarakpagi matam na purakpa machatne Lamta Thangja Numita laiyam shing asina chahi amagi wakhanei lamtai ba laigi matam asida pumnamakki yaifanaba Thouni Thouram ase pangthokpani laida tathi tawina tawba ase tawhaite laida aikhoina nungsiba utuna hojek leibaki wayel mapu leitriba ase lehananaba nupi nupa si heidana sidanaba kumkang hanbidanaba Mahai marung ningthina palhanaba senthok hengatnaba amadi lamdam asida ayingba amasung atapa puratnaba thongniminase laigi machatlon asida mioiba aikhoi sida nadanaba thaidokpiyo amadi malem asida thokliba thodok se khaigatlaga watamba haidana lamta thagi Aroiba Thangja Numit asida Chingu laiyam Khoiyum laiyam amadi maroi-manao taba laiyamda Thouni Thouram ase pangthokpani haina Aroiba Panthou na makhatana pungdurakhi Laigi masalon sida mi kawai khoise khajik tawaisu sidanaba nadanaba thaidok nabagidamakta lamta thangja ngasi Aroiba numit sida Chingu laiyam Khoiyum laiyam maroi-manao taba lai khudimak sida malem sida thoiba wase khaigatlaga watamba haidana madugi pangthokpa Thouni Thouram ne malem sigi sidaba malem sida leibase maisa langdaba Sidaba nadaba mioiba awat palaitaba nungaiba yaifaba mahei marong sumba pari imom leirik leira thanba aduga loinana phamdol phamnaiba kang ibase kanghanbidaba leipak makok maru pana ingna singna panba maitei gi lining bu masak khangba maitei leipak se maitei hingi haibse malem gi mapham khudimakta India gi lengak lon manungda Maitei salai taret hingi maitei ekhui gi sak thung su pibiyo haidana lai thawase pangban